Karunia Allah, kito nan jauah alah tibo, nan ampia alah datang pado malam kini. Untuak itu, baiak bapak nan di lua maupun yang di dalam, malam kini kito basyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah, Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu maleh juo bunyi ibu-ibu, ibu di HP-nyo. Mari kita bersalawat kepada Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Induak dunsanak, anak-anak Minang yang ambo hormati. Kecek Nabi, "Man a'zama maulidi, kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Barang siapo nan sanang hatinyo, a'zama tu buliah makna membesarkan, bergembira, sanang hatinyo. Ni ngarati awak baso Arab? Hai. Mako ado nan ndak mangarati. Sanang. Kato Rasulullah, barang siapo yang gadang hatinyo, gembira dia, bersanang hatinyo dengan peringatan maulud aku, atau dengan hari kelahiranku, nanti beliau ini akan aku beri syafaat di akhirat. Ustaz tadi bicara tentang syafaat juo, tentang sia banyak salawat. Kini kito akan bahas, Bapak Ibu yang hormati, sagalo kito nan tibo, lai ajan awak syafaat Nabi. Hei. Kono nan niang aja lah akan. Ado lo kono nan niang aja. Ni siapa syafaat Nabi ni ceweknya. Ipot, iya, Pak. Bamulo dari ibu bapak nan di lua di dalam, lai ajan awak syafaat Nabi. Hei. Lai suko awak syafaat Nabi. Hei. Lai tantu dek awak syafaat itu. Hei. Apo? Tolong jawab, ya. Ya, itu nan paralu, Pak. Iya. Nyo kalau awak suko dengan sesuatu, sampai taruh ndak tantu di awak, iko sini ndak ado apo-apo, ya. Jadi kalau awak pingin syafaat Nabi, kito harus tahu di sana. Apo itu syafaat itu sabananyo? Kalau baso Minang, kalau kami di Piaman, syafaat itu sentiang nan ka mambilai, lamah nan ka manawua, anyuik nan ka manyonsong, ilang nan ka mancari. Sabanyak 120.020 urang dan ampek urang nabi, hanyo nabi awak surang jo nan bisa manolongnyo sanak. Nabi Adam bara ka gadang nyo, Mak. Nabi Adam. Tinggi jo 40 eto, barati 20 meter. Tinggi Nabi Adam. Bidang bahu e 18 eto, barati 9 meter. Bara gadang kaki katigo tu. Ha, jan dipikia nan lain tu. Kalau kaki saano batang kambiang, anu e bara gadang iko. Jadi, yo, jadi. Lewat dia tu. Iya, Mak. Manusia pertama dijadikan di surga, asa sagalo manusia, nyo pertamo dijadian dulu. Tapi ndak bisa menolong umat. Manga umaik e, anak kontan aja si Kabil. Lalauik lagi. Kalau ngaji laki sanga 12 sana. Sanga 1 deh. Ki jam 12 talo. Laki jam 1 talo. Dia boy dah. Bisuak ko sanak ko di ma, di palabuhan. Yo. Palabuhan tu tapi lauik lah. Betul, betul. Ayo. Malu ada satu. 2 jam, 2 jam. 2 jam tu mambunuah namanya. Dah, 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 dah. Ah, ulang ya, Bapak Ibu. Ambo pingin awak tahu bagaimana reaksi Rasulullah nanti. Sabanyak tu Nabi, Bang. Nabi tu baribu. Rasul tu 300 labiah. Yang wajib kito imani 25 urang. Nan bisa manolong hanyo Nabi kito sajo. Nabi Ibrahim bangkok, nan konon katonyo tahan bakar, ndak bisa manolong. Nabi Musa bisa mambalah lauik, ndak bisa manolong. Nabi Isa bisa maiduikan urang mati. Kawan tu lah mati ka timbang. Ndak bisa manolong tu sana. Tapi Nabi kito, "Man zallazi yasyfa'u indahu illa bi iznih." Walau siman yang dapek izin siman di sisi Allah untuk manolong hambonyo, untuk manolong manusia, hanyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti, Pak, di akhirat, di Yaumil Mahsyar, nanti kito ditimbang. Semua umat muslim yakin bahwa ado nanti namonyo Yaumil Mizan. Yaumil Mizan artinyo hari ditimbang pahala dengan dosa. Diimbau patamo sakali ketua IKM dulu. Ado tibo ketua IKM dulu. Ah, mama lah. Ketua IKM hadir, ditimbang pahalo. Nyo ketua, banyak pahalo, dapek pahalo dinyo 4 ton. 4 ton tu 4000 kilo tu. Ya. Kiro malang ndak dapek tulak, mujua dapek diayah, naiak doso. Doso 4 ton satangah on. Min satangah. Pengadilan akhirat memutuskan barang siapo yang banyak doso ketimbang pahalo, masuak narako. Ketua IKM ka masuak narako lah. Lah dibimbiang dek malaikat. Tibo Nabi. "Ya malaikat, ya ada apa? Ka ma bawo ko? Ka ma bawo ketua IKM ko, kai? Iko den bawo ka narako, mai." Yo, ko baso Piaman kan model. Kalau Muhammad tu si Amai, ya kan? Iya, betul. Tu gaya awak ngan Piaman model itu. Ceweknya dah bayar. Sancak tu namo urang Muhammad. Ai, boleh mai, mai. Itu lo kode etik, baa. Iya. Namo urang Safrudin, ai, boleh si Udin, Den, Den. Si Udin ni namo tu ka si Udin. Ah, ka ma namo itu? Ka narako. Tunggu sabanta, kan. Ini umatku. Ini IKM Sukabumi. Dibaa caro Muhammad. Kalau iko urang mandanga Maulid Nabi ko di IKM. Di kampuang badikia ko. Di Jakarta, di IKM, di mano-mano nyo bacaramah. Kadang-kadang badikia lo. Ambo mancaliak namo surau ko, beko takana dek Buya ko. Pondok Pesantren Buya ko Darul Ikhlas. Jadi mancaliak surau Ikhlas ko takana dek Buya, tabayang dek wajah baliau. Nah, jadi ketua IKM lah ka masuak ka narako, tibo Rasulullah. Tunggu sabanta. Ambo bajanji muluik tacaliak ameh tantangannyo. Barang siapo nan lai sanang atinyo mandangakan kisah kelahiranku, maka beliau ini akan kuberi bantuan dan syafaat. Tu baa caronyo, Mak? Timbang baliak. Dinaiakan ka ateh timbangan. Kecek Nabi Muhammad, "Kai, caliak dang ka ateh. Ang, caliak ka ateh timbangan tu." Dicaliak malaikat. Malaikat ko luruih. Ha, kan iyo tu bagi kaki dah. Bagi doso, tunggu lu, Kai. Diturunkan Nabi syafaat. Ini janjian Rasulullah. Ini bantuan dilatakkan kapadalah pahalo. Ka pahalo ketua tadi dilatakkan sorban Rasulullah. Ini janjian Rasulullah. Akhirnyo barek ka pahalo. Ketua IKM lah manggigil. Manggigil tu. Ah, barangkai lah barek ka suo tu, ha. Lah, turun, turun lah, sarugo, sarugo. Masuak ketua IKM ka sarugo. Cicil apo sarugo ni? Ni cicil apo sanang ati. Dia lain dapek syafaat. Ah, di luar lagi tu pakai DP tu, eh. DP ko lah ibu pacik ni, oh. Banyak lo doso pado ketua IKM, eh. Banyak lo doso, eh. Akhirnyo lah banyak doso, ditimbang lagi. Akhirnyo banyak doso. Bapak Ibu kaum muslimin, kalau disurvei kini, kiro-kiro dunsanak, kalau ambo tanyo transparan sajo awak kini, lua dalam, mana banyak pahalo awak pado doso awak? Banyak doso. Mantap. Betul itu, Pak. Memang banyak doso awak pado pahalo. Kalau ndak ado syafaat Nabi, ndak ka masuak ka sarugo surang lah, dunsanak. Apan tu, wak. Iyo. Kama yo, bapak-bapak ini tu. Kalau iko bantuak e urang IKM, walaupun KDP, walaupun apo di persatuan, pokoknyo di bawah lindungan Ikatan Keluarga Minang. Kalau iko. Masa ambo kan IKM lah ko. Asli mah, tapi yang mana lah? Ndak ado ge cak lah. Nan ka lamo iduik ge ndak ado. Yo, kok bagi jo pegang lah, Kak Boy. Tuangku bagai, kalau model ambo, paliang-paliang 100 taun e mati. Paliang-paliang tu nyo. Kalau pasti tu. Lamo lah. Lamo tu. Ah, nah, lamo ketua IKM masuak sarugo. Ketua PKDP ditimbang banyak juo doso, ditambah lagi oleh Rasulullah, masuak lo ka sarugo. Akhirnyo dibawa padusi bundo kanduang surang. Sia bundo kanduang namo balai? Bundo kanduang Ikatan Keluarga Minang Sukabumi. Hadir, ditimbang kiro dek gak pagunciang. Gak nindok ni kopinya. Pagunciang sangaik. Kadang-kadang jo ungku-ungku tu dipagunciang. Takana den Tuanku Muhammad Arif ko lah babini kati. Alah, lah tuo lah babini. Awak lah dipagunciang. Ah, suku kati bisa ditimo, ndak usah timo-timo. Ambo urang Koto, gitu. Ado suku Koto ka surang suku dak? Ayah ambo Piliang, ado urang Piliang? Hei. Bako ambo, istri ambo urang Sikumbang, ado urang Sikumbang? Hei. Ah, bisan ayah ambo tu. Urang Tanjuang ado? Hei. Ah, bako ayah ambo. Urang Mandeliang ado? Hei. Ah, tu kawan ayah ambo. Penyalai dak? Ah, penyalai tu masuk asal. Ibu lo ti, baca dah, gua penyalai dosa. Ya, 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 ya. Oke, kita kembali balik. Lah ciek, lah duo, lah tigo. Umat Muhammad banyak doso e pado pahalo masuak sarugo. Malaikat protes. Kecek malaikat, "Muhammad." Kipeh kan tu, cak hidup, eh. Kan ado hiduik, ya. Kasian, ya. Apunyo, ya, udah kali hidup. Aduh, je. Iyo, iyo. Astagfirullah. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah. Minal khataya. Cukup. Akhirnyo, Bapak Ibu, malaikat protes. "Mai, Muhammad." "Ya, siap. Ada apa, malaikat?" "Lah jadi tigo tu ang tolong. Kalau saro lai ang tolong, dak ka masuak narako umaik ang surang lai." Tu baa lai, lah jadi tigo tu, kalau tu ketua lah, ketua PDP lah, nu kaduo lah, batolong. Lah jadi tigo tu. Kecek Nabi Muhammad, "Kai, kalau tigo tu je buliah manolongnyo, Kai, kaluaan ketua KM dia." Tangguang. Kaluaan ketua KDP dia. Ketua kaluaan bundo kanduang Minangkabau tu dia. Kaluaan. Baru bakaluan, iyo kalau tigo je buliah manolong, nan lain indak. Ndak adil doh. Ambo ndak adil doh ko. Tu mah, kalua baliak. Kecek Nabi, "Ndak amuah mangalua, ndak, waden mangalua." "Ketua, ketua, kalua," kecek Nabi Muhammad. "Baa cak wae, ya Rasul?" "Anian je lah, tantu dia tu." Itu bawaan je kawan. "Tu baa carito ko, ya Rasulullah?" kecek malaikat. "Iya, kalau memang ndak buliah manolong umat, bia den jo umat den masuak narako sadolah." Malaikat ni manggigil tu. Jo ka sungai-sungai, cuy, mancue. Iyo, cacak ai. Sampai adegan ni. Lari ka Tuhan, "Ya Rabb." "Ada apa, ya malaikat?" "Ini, ya Allah, Muhammad protes, Muhammad demo, Muhammad umaik bajuta triliun." "Baa demo, ya malaikat?" "Inyo Muhammad lah ditolong e urang surang, wahai Allah. Lah duo, lah tigo. Ambo tagah lai. Jadi dek ambo tagah tu mangapo, eh? Protes, eh. Demo, demo di akhirat nanti, wah. Ah, demonyo ka masuak narako jo umaik-umaik e, kecek, wahai Allah." Kecek Tuhan, Tuhan sabananyo tahu nyo, can juara Tuhan, mana? "Wahai malaikat, tahukah engkau, bila Muhammad itu masuak ka narako, wahai malaikat, seluruh api narako tu dingin." Jo a paja koruptor ko ka dipanggang. Paja maliang tu. banyak kini ko. Negara awak kan sedang dimaliang-maliang. Iya. Ndak usahlah kito bicara politik, tapi kito urang Minang ko, Pak, alun bakilek, balah bakalam bulan sangkok 30. Urang manyasiang kain, Pak, awak lah tibo di Subalah. Tu urang Minangkabau, Pak. Namo je Minang, manang taruihnyo, Pak. Di ma caro malaikat? Ma caro, ya Allah, nyo lah ka masuak sarugo, ka narako sarugo. Wahai malaikat, stop Muhammad itu. Jangan biarkan dia masuk neraka. Kok sampai masuak narako Muhammad, nan biso tawa, nan tajam pupun, nan angek dingin, narako padang. Tu baliak Tuhan. Kaja Muhammad itu, stop dan berikan pembenaran surga kepadanya. Bia je lah baa kato umaik itu. Baliak malaikat. Kama kau ya Muhammad, dengan narako ado yang lain. Mambana ya Rasulullah. Baa mambana? Kato Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini hari Yaumil Mahsyar diserahkan kepada engkau. Nah, kalau itu iyo urang tu. Tu mako Nabi menjamin, "Kullu ummati dakhalal jannah." Seluruh umat aku itu telah masuk ke surga. Nabi pakai dakhala, ndak yadkhulu. Seluruh umat masuak sarugo. Bia awak ko masuak sarugo, salah aja. Amin. Bako terakhir, Mak. Ndak. Terakhir baru, Mak, taruih. Mana terakhir? Tapi ndak buliah masuak umaik lain sebelum masuak umat Nabi Muhammad. Mat. Umaik Muhammad ko yo pacayo, Mak. Ndak mau mentang-mentang awak kini tingga. Ado lah umaik Muhammad lah, Mak. Macam tu ko sumbayang jamaah ka malai. Macam tu ko kamang. Lai jamaah anu tak ndak surugo anu, boy. Dulu tu basadakah sapirik kain, sumbayang, ndak ajan, basilaturahmi, ndak amuah, masuak sarugo lo rencana, eh. Ya, sakik, ah. Itulah baso Piaman, eh, namonyo. Lah, ini sugesti tentang Maulud Nabi. Di ko abih pitih, ko abih, anu, ko waktu, ko batanggang awak, ko sagalo macam nan terjadi demi Maulud Nabi, Bapak Ibu, yang kito harapkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, Rasulullah lahir ka ateh dunia. Wa wada'athu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahhala fi kina'il waqari wal muhabati yujala. Kato riwayat, Nabi tu lahia dunsanak, alah basunaik. Awak lah sunaik. Oh. Tadanga doh je. Baa ndak tadanga? Kalau aniang awak tadanga. Aniang lah. Iya. Asa batambah dareh, ambo malah bakemit. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang di luar jo di dalam yang ambo hormati. Caliak. Diriwayatkan bahwa Rasulullah tu lahia alah basunaik. Awak baa kiro-kiro, kalau laki-laki lah basunaik? Alah. Wakatu lahia. Alun. Aduh, sunaik hantu. Nah, kau mak kau contoh saudara. Sunaik hantu. Alun suang tu, Mak. Sunaik Rasul dulu. Kalau pado di sunaik hantu tu. Ada sunaik, ada batu dari sunaik hantu. Dosa Islam itu lah, sunaik hantu. Nah, kini kita lihat, Rasulullah itu dilahirkan istimewa. Dilahirkan oleh seorang ibu yang sangat suci dan bersih. Dan seorang ayah yang mulia. Yalah, namo ayah dia Abdullah. Namo induak e Aminah, orang yang dipercaya. Nama nyusuinyo Halimah, orang yang penyantun. Nabi, Bapak Ibu, kalau dicaliak kisah, tapi salah wakatu, bukan salah. Bukan salah, lah jam 12, buat masuk hati. Iyo, bisuak disambung ni masuk aja. Pai lo mungkin salah. Di Ratu, Palabuhan Ratu namanya. Iyo. So, cak Palabuhan lah. Linda Ratu nyo kidul tu lah. Itu benar tu. Itu benar. Astagfirullah. Oke, kita lihat sedikit. Sangenek kita caliak. Nabi dikanduang dek Aminah 9 bulan. Awak juo dikanduang dek induak 9 bulan. Tapi hati-hati dunsanak, khususnyo anak-anak Minang. Jan pernah mangatokan Nabi samo jo awak. Ko babahayo. Kini kan lah banyak urang nan maremehan Nabi, Pak. Kadang-kadang di media mangecek Maulid Nabi ko haram lah, bid'ah lah, sasek lah. Di awak, Bapak Ibu, dengan Maulud Nabi, mako terjatuh cinta ka Rasulullah, tambah yakin awak dan bisa mentauladani. Tahukah Bapak Ibu, cukuik 5 tahun je awak ndak maulid, Bu, ndak tahu awak bulan Rabiul Awal tu. Ndak tahu awak bulan Maulid tu dah gitu. Ah, bulan kini, bulan Maulid, ba tahu awak bulan Maulid kini. Kalau kini urang Maulid Nabi. Cukuik limo kali jo ndak maulid, ndak tahu awak bulan Maulid tu dah. Kini anak-anak awak lah tantu dek Januari je. Bulan Sumareh tantu dek anak-anak ni lah. Sumareh, Lamang, Puaso, Puaso, Rayo, Rayo, Rayo Haji, Tabuik, ado jo? Sapa? Sapa? Muluik, Adiak Muluik. Itu bijaksanonyo urang Minangkabau. Dituka bulan Rabiul Awal dengan bulan Maulid, tujuannyo ado, Bapak Ibu. Tujuannyo supayo takana dek anak cucu bahwa bulan Rabiul Awal tu awak maulid ni. Tu batuka bulan Maulid namonyo. Mako banamo bulan Sumareh ko, supayo takana di bulan Rajab tu awak buek sumareh, basadakah sumareh. Jadi kecek bid'ah lah, urang Minang, urang Piaman bid'ah, batutuka je namo bulan die. Ndak bid'ah doh, Buyuang, itu mai bijaksana. Supayo takana dek anak kamanakan bulan Rabiul Awal ko, supayo mangana kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, baliak, baliak. Hamalathu ummuhu Aminah. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamli alama wala siqala. Nah, Aminah tu dunsanak, wakatu manganduang, paruiknyo ndak gadang, wakatu malahian indak lo sakik. Kalau urang ni buek siko manganduang, panjang caliak urang tu. 2 bulan je selalu manganduang lah, lain-lain jo, lah indak lamak di urang, lah lamak die. Kama dah, kama dah ka pasa, bali beko mangga mudo di. Tangah malam. Tadi kapan? Masa takah? Mangga mudo di kandang. Alai kayo mancaliak tu. Di awak laki-laki, kalau di kampuang, mangga ko kan patang ko namo. Sabananyo dulu kan kuini namonyo. Iyo, iyo. Patang ko namo mangga. Jadi, yang dulu di tabuang dicari mangga mati kau. Makuih dari kau. Dah iko mangga dah, dah. Mangga dah iko je, mangga muda. Tu. Pauak, pauak, oh. Pauak, sabian je mangga muda, dah jadi kelapa mangga. Ko namonyo mangino. Itu lai waras tu, ko. Kadang-kadang dulu kan ko manganduang dalam mak, dia pacahan kaco. Aduh, cari nasi gimana tu, ko? Awak kalau manganduang ni, ungku lain dalam mak dia, Pak. Anu lamak dia ni, sabun tombak lah. Tu refleks lah muncul, ko manjawab waktu itu. Oh, kalau sabun tombak lamak dia ni, ancak tu mani. Ba tu murah lah iya nak. Sabun tombak tu murah-murah. Muncul je nak, aduh. Nah, 3 bulan, 4 bulan mulai paruik gadang. Aminah ko? Ndak gadang. Awak ko? Gadang. Sampai 6 bulan, putuih tali orok cek tu. Pi. Yo, lah 9, lah 6 bulan, 7 bulan putuih lo orok dia. 9 bulan baa tako orok tu. Yo, ndak ado ke orok dia. Orok aja lah 9 bulan. Lah 9 bulan ke saruang aja je lah. Kalau macam gaya, anu macam gini. Nah, iya, kata oto paruik itu dulu ni. Bang agak aneh lah nasi, nasi. Ndak apa-apa. Tapi ibu-ibu, walaupun seperti itu, ndak malu deh, Bu. Ini amanah Allah. Anak itu dipicayokan kapado kito. Jan cameh lah. Anak lah banyak lagi. Baranak jo sabaleh. Ndak ado ke baa tu dah. Nan babahayo nah, Bapak Ibu, awak ndak ado basuami, tu baranak je. Ko awak lai balaki. Ya. Ah, tu baranak, lo ni maluan deh, Pak. Awak laki awak banyak, angko bara banyak. Tujuah, ndak ado, tapi jan baganti-gantian, sudah ciek-ciek lo. Indak, Bang. Itu apa, awak ni baranak. Baranak, Bang, yo. Yo, baranak. Kito banyak mangganti-gantian, ndak buliah disudah ciciak baru. Kiwak ciek, wah, lah tujuah, lah pandai, lah dia jojo. Ah, cagai ni, ciek, cagai ni, 30 lagi masuk idak, ah, laki lo ciek lai. Alah, tu lah pandai lo jo, ah, laki lo ciek lai. Tapi nan batuka-tuka aja ni mambuek. Mingkudun di sumani ampu lai tun urang lain. Iya. Ah, kan bantu urang itu lah. Jangan, Bapak Ibu, musibah ini, ampek puluah rumah ke kiri, ampek puluah rumah ke kanan, ampek puluah rumah ke depan, ampek puluah rumah ke belakang, dapek kutuak Allah, kutuak Muhammad, kutuak Bagindo Rasulullah. Rasulullah. Ba ndak jo bali kadai lai, eh? Ba ndak amuah naiak pajai lai, eh? Caliak-caliak dirimu, hasibu anfusakum, pareso diri, a nan tajadi di awak. Ado doso besar nak? Ado malawan ka suami nak? Ado mangicuah laki nak? Ado malawan ka induak nak? Pareso lah. Baa mako macet, baa mako bermasalah, ada dosa, ado salah, mako tataruang, Pak. Ndak mungkin ado bado 10 misal tarang bandar. Jan kecek awak, payah nak kena covid. Si covid ko disalah ni. Apo? Anu ko payah kini, urang nak kalua. Mati. Iyo, manga itu sakali disalah. Caliak dulu, apo nan salah? Apo sumbayang subuah ndak panah pagi? Atau ado doso ka induak? Atau ado doso ka suami? Atau ado doso ka istri? Atau ado masalah lain yang mambuek awak terbentur, mambuek awak tasanduang? Awak kan ndak pernah itu, awak ndak awak salah urang. Ndak jo bali kadai awak, kadai urang lah takana, salah, eh. Si anu tu lah buka lo kini ko. Lerai tu lo dibuka, eh. Banyak kadai nasi, kadai nasi, kadai nasi lo dibuka, eh. Manga ketua bini. Alah, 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 wih, lagi tu lah. Apa dah je? Lamo-lamo naga, gua dah sebenarnya cuma jo harus pantun, kan. Sampai dah selesai jadi. Kini ambo ingin Bapak Ibu mangatokan bahwa sedemikian rupa hebatnyo manganduang dan hamil. Kini tu caliak Bapak Ibu, lah lahia, ko awak ya, Pak? Kalau Nabi lah jelas dilahirkanlah barasiah, dilahirkannyo lah bicara kabiran, walhamdulillahi kasira, dilahirkannyo lah bacilak, nyo lah bagigi, inyo lah sehat, lah segala macam. Kalau awak berjuang induak, Bapak Ibu. Wakatu malahian tu ndak banyak, Pak. Angok digadaian induak-induak. Ini terangannyo kan? Kalau indak, berarti pangicuah kan bako aja, Pak. Ya. Indak, itu jadi jawab, jawab. Indak. Kalau di laki-laki nan di luar terang ado itu. Banyak nan pakak induak-induak. Astagfirullah. Kembali ke persoalan kita. Lahia anak ko. Kito nan lahia, Pak. Kito ko lahia ka ateh dunia ko penuh perjuangan oleh induak awak. 9 bulan manganduang, wakatu malahia tu angok digadaian, banyak, Pak, urang nan maningga dek malahia. Betul. Jawab murah-murah aja jadi urang. Malahian awak aja paluah ilia induak. 9 bulan manganduang, lah lahia ka ateh dunia, Bapak Ibu, lah sudah alun lai, Pak. Abak eh, abak eh sato-sato gitu loh. Ado salamo ko awak urang laki-laki sato manganduang ko? Malahian sato eh? Manyusuan ado eh? Manumpang manyusu pun ado gitu. Beko kamu nyusuan anak. Eh, urang laki-laki lah. Nah, kini Bapak Ibu, kito di gadangan, di sekolahan, di kuliahan, kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah sianu kacik urang. Kalau jadi anggota DPR lah bapak urang ka masalah. Kalau ketua lah ketua urang ka masalah. Kalau jadi bundo kanduang lah bundo kanduang urang ka masalah. Lah sianu awak lah suai, Pak. Apolagi nan kayo, oto awak lah mewah, kadai awak lah banyak, istri awak lah cantik, anak awak lah bapangkek-pangkek, ndak takana lai jasa ibumu. Cubo awak cubo lah bana. Ah, di siko tu. Ano lah. Ano lah, nah. Caliak lah, dia lah jasa baliak, abang takama-kama. Kama bago. Baik bakoa. Nah, ado dipikir, induak ko lah jaso nan ndak bisa kito bali. Tapi walaupun induak gadang jaso, eh, Bapak, jan awak remehkan jasa seorang ayah. Tidak akan berair susu seorang ibu tanpa keringat seorang ayah. Jan cewek, oh, kacau ku, induak lah baca son. Ya, ayah tu pantiang tulang. Jodoh di kaya. Lamo pun agak. Urang tadi galak jo kini. Apa dah terasa? Kalau jawab dia. Ah, ini Bapak Ibu nan di lua jelang yang sangat kami hormati. Ya. Iko bantu perjuangan yang dua. Istri awak, awak ka lapau. Ka lapau lah jan sambaleh, kadang awak laki-laki, kadang iyo manduya. Lah jan 12, lah jan takana rumah. Alah kalah, kadang lah kalah mambayia.